Çoqusın bu em Osman Amit, em Seytumer Emin, em belli yazıcımız Şair Alâdin, olar Cevdet Ametov, ondan da ğayrı halqımızğa çoq hızmet etken belli ocalarımız cenk etti. Medeniyet erbaplarımız bizim qırımtatar teatrınıñ artistleri, belli baletmeysterimiz Akim Cemilev, em oyuncılar, em ressamlar, mına bu yıl yüzyıllığını toldurğan ressamımız Amdi Mustafayev de cenkte iştirak etti. Ve bu köstergiçte Cenkke bağışlanğan bütün yazıcılarımıznıñ eserleri mına foto, foto resimnen kitabın baş saifelerinden başlap, olarnıñ annotatsiyaları, ne aqqında yazılğanları, işte böyle qısqadan toplap, böyle bir köstergiç çıqardılar. Olarnıñ arasında Ayder Osman, Şamil Alâdin, Riza Halid, Seytumer Emin, olar episi bu cenkniñ qorqunçlı künlerini kördiler. Olar öz yüreginden onı keçirdiler.